Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak haino hai katla bahan songnani hinwi ang tam bai songnai phaidi hinkhe ani video paisa norok nai tongdi norok obo hai khe waisa phano chaya khuna obo hai khe no songwi norokno phunuknai tabo ano kaham khe poriskar khe sugrwnai sunani belai no dorkar. Nahardi ang ano bar bar suwi ekdom kuphur khe nakha, tarpore khe swtwi som kisa bulnani bagwi ang nakha. Norok nangkhe moso kwthwi guri bo rwi mano. Ang kisa bajinani bagwi som bai swtwi simi no rwkha, ang moso guri rwliya. Khe obono kisa mix khaiwi tabuk bajiwi nanai. Ang bisi baji kora bo khaiya, mui songna ba kisa haino chaksi chaksi khaina nawano. Hwnkhe nahadi ang ba thok tongkha ba serwi tongkha, ang sorni karaio khai a sernani mui songna kheno aram nangjago. Khe aboni bagwi ang jotono serwi nabaikha, abo hai kheno nahadi chaksi chaksi khaino serkha. Hwnkhe omo tam bai songnani ready khaikha hwnkhe nahadi wakrek. Ang wakrekno suibo nakha, sokphuru kisa thapla rok nangkha hinwi kaham khe suwi nakha. Khe tai nakha ang oro alu rugwi sapigwi nakha kisa gravy khainani bagwi, hwnkhe tei tomato bo chikon chikon khe helepkha, tei piyaj bo helepkha. Hwnkhe ang a thogo no mui songnai, hwnkhe sorni karai chikon ba, hwnkhe aro o ang thokno sewi nakha ta tei kaisa karaio, hwnkhe mui to kwbang nai bwla aboni bagwi ang tei kaisa karaio sewi nakha ta, hwnkhe o thokno, thogo ang piyaj ri rwkha, thok to kutung no hwnkhe ba piyaj ri rwkha. Piyaj no kisa kwchak kwchak khlaino chaksi chaksi khainai piyaj no nahadi. Noromwi hai khe piyaj bo, obo hai khe no tai kisa tonwi tongnai srapsa. Nahadi kolwi naikha hwnkhe piyaj noromwi hai khe hwnkhe tabuk moso huljak rokno ri risinai. Oro tongo moso kwthang, hasing, risum tongo, omono jotono kaham khe poriskar khaino ri ribai sinai lukhlaiwi. Rwbaimani yagulo hwnkhe bono bo kisa kolnai tam bagwi hwnkhe muna nango, bobo kwthwng bahai rok thana nango. Hwnkhe piyaj bai baksano bono muphunwi khibinai ta abo hai. Nahadi omo hai wngkha, srapung srapung hai wngkha, munkha, hwnkhe o jorao hor kom khai ri risinai, hwnkhe powder jatiyo mosla no tabuk risinai. Puila ang swtwi ek chamuch ri rwkha, chamuch kuplung khaino swtwi ri rwkha, hwnkhe tabuk hwnkhe jira powder rwnai. Jira powder tei kisa ri rwano ek chamuch rwbaimani yagulo tei kisa ri rwno karon chamuch bo chikon ba. Hwnkhe tabuk moso guri ek chamuch ri rwkha, moso kwthang tongo hwnkhe aswk tai rwliya, moso kwthwi chamuch kaisa no ri risinai, hwnkhe tabuk obono mix khainai. Mix khaimani yagulo hwnkhe ang tabuk tomato ri rwano, tomato kuchi kuchi khe helepjakno ri rwkha. Hwnkhe tomato ri rwkha hwnkhe som to belai no rwnani dorkar, tabuk som ri rwnai. Tomato ri som rwkha hwnkhe tomato golinani laio ta. Hwnkhe nahadi som ri rwkha 2 chamuch tei kaisa ri rwano, nahadi mui bo, mui ni onusari som rwkha ang 3 chamuch som rwkha, hwnkhe tabuk obono kolwi nanai kaham khe. Nahadi omo hai khe kolwi nakha ekdom kaham khaino, hwnkhe tabuk bono hor kom khaino kholobwi tomato no goli rwnai, obo hai kheno hor kom khaino tomato no goli rwnai ta. Hwnkhe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno. Norokni hamjakma ang belai no nango, aswkno hambai. Nahadi tomato kholobo kolo kholobo kolo khai goli bai khe o jorao aluk ri risinai ang. Aluk kisa, aluk twi thamno ang rugwi suprwi najak. Hwnkhe aluk rwmani yagulo kisa kol phinai, kolma yagulo hwnkhe ang taisa haino hai wakerekno bo ri risinai. Wakerekno bo ek logino ri risinai nahadi. Norok wakerek bai arok waisa phano cha da chakha. Nahadi omo hai kheno wakerek bo je tongma rwbai khe obono bo mosla bai baksa tabuk mix khainai taisa haino hai wakerekno bo. Norok wakerek sabo sabo thokjak norok ano comment swidi, wakerek sabo thokjak. Hinkhe nahadi omo hai khe mix khaina kha mosla bai khai wakerekno bo. O jorao swrapsa mix khai tonmani yagulo hwnkhe kisa swrapnani chengkha, hwnkhe no tabuk ang mui bwtwi ri risinai o jorao. Ang twi thanda no no rwkha, norok nangkhe twi kutung rwdi, ang twi thanda no ri rwkha. Taisa ri riphinai twi, nahadi mui bwtwi ebono kwbangma ri rwkha. Karon ang para phaijak, para o songwi tongo tamo mui hinkhe ani nogo norok khai uansukna tamo se mui kwbang songkha hinwi hinkhe chwng jotono nogo thangkhai jotono ek loge phaio, ani buprangjwk songbo phaibaio. Aboni bagwi chini nogo borok bango ta, hinkhe aboni bagwi mui kwbang kwbang chwng songo ta. Hinkhe nahadi amo hai khe no mui bwtwi rwi kolwi rwi rwkha hinkhe ta kutuk khai a rwsinai, kutugwi phaikha nahadi. Mo hai khe kutugwi phaikha hinkhe tabuk a rwi rwnai ta. Je tongmani jotono a rwi rwsinai hinkhe ang mui bwtwi rwchana kiriwi yak bai kaisa kaisa khe rwi naimani wngya hinkhe ek loge no rwi rwsiwano hinwi uansukwi jotono rwi rwbaikha ano. Hinkhe abono tabuk kolwi rwi rwnai, kolwi bono kutuk rwsinai haino hai. Nahadi mo hai khe rwi rwkha kutukna se surungwi hai khe tabuk kutukwi phaikha hinkhe no mui munai ta. Nahadi kutukmang kutukmang mo hai wngkha. Kolwi naikha hinkhe gono wngkha kutukma baluk kha ba. Hinkhe mui bwtwi ojon ekdom thik. Hinkhe tabuk o jorao ang doina bwlai kisa rwi rwnai, ani yago doina bwlai tongo. Doina bwlai rwi rwnai nahadi, doina bwlai rwi rwkha, hinkhe doina bwlai rok belai no thokjago. Aboni bagwi rwi rwkha, hinkhe tak doina bwlai rwbaima yagulo ang hor bo off khlai rwi rwsinai. Nahadi hor bo off khlai rwi rwkha, hor off khlai rwui obo hai wngkha, nahadi bwswk naithok wngkha, naithok, jemon naithok aswkno kothok, khe norok wakerek rok bai a rokno waisman chaya khongkhe chai naidi, thogo kunu muio wakerek bahai wngya, norok wakerek bahai rokno ta kiridi, wakerek bahai wngya, ekdom thogo, norok chai naidi, chaya kho hwnkhe wakerek bai a rokno. Kha khaio norok buji mankhana hinwi wakerek bai a songmano. Taisa norok bai malai phinai haino hai next video o, tinini bagwi swngning si twng, hambai.